Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу тамашачияр. Къенин чи студиядин мугьман Бакуда лезги чӀалал чапдай акъатзавай «Самур» газетдин редактор ва ана яргъал йисара кардик квай «Сувар» тӀвар алай ансамбль тешкил авур кас, машгьур шаир, писатель Седакъет Керимова я. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу вах. Квез и чӀаван хийирар, чан жуванбур. Седакъет вах, сифте куьрелди са суьгьбет ая чаз, гьина хьана, чӀехи хьана, гьина кӀелна, квелай куь зегьметдин рехъ башламиш хьана, ахпа чна чи суьгьбет давамарда. Зун КцӀар райондай я. Бакудиз гьикӀ хьана акъат? Мектеб куьтягьайла, кӀелиз физ зун, институт куьтягьна, ахпа гьана амукьна, гьана зун кӀвалахал кьабул хьана. Институтда кӀелна куьн? Бакудин гьукуматдин университетдин журналистикадин факультетда кӀелайди за. «Совет кенди» газетда кӀвалахайди. Азербайжан чӀалал акъатзавай? Азербайжан чӀалал акъатзавай газетди, им ЦК-дин органди, им виридалай хъсан газетрикай сад гьисабзавайди. 12 йисуз за гьа газетда кӀвалахна. Гьа девирда куьне шиирар теснифзава, яни? За шиирар кхьиз мектебдин йисаралай башламишайди. Сифте чапдай акъатай ктаб гьим я рикӀелай? Зи сифте чапдай акъатай ктаб азербайжан чӀалал «Bir yaz gecəsi», «Са гатфарин йифиз». 20 йисаваз за кхьена гьазурай и ктаб, акъатайди 50 йисалай сура. Пара четинвилералди а ктаб за чапдай акъудайди я. Гьеле кьабулзавачир зун. Анжах ктаб акъатайдалай сура адакай рецензияр пара фена газетра, пара хъсан кьабулна Азербайжанда кӀелдайбуру. За квез лагьайтӀа, са 50 кьван рецензия акъатна, куьн чӀалан жечир. Гьа ктаб са вацран къене маса ганвай. Тираж 15 агъзур экземплярди. Седакъет вах, Бакуда куь регьбервилик кваз яргъал йисара «Самур» тӀвар алай газет акъатзава. Са суьгьбет ая чаз «Самур» тӀвар алай газетдин тарихдикай. Ахъай четинвилерилай чна башламишна. И къене заз са ихьтин ам авайди хьи, са ихьтин фикир авайди хьи, за газет башламишда, за им акъудун кумаз вирида кӀелирвал я. «Парламент» газетда зун язияр кӀелдайбуру ва республикада зун гила тӀвар авай журналист гьисабзава. Заз гьа гьуьрметдай и газетни къачурвал я. Акъудна за сад лагьай нумра, 5000 экземпляр, рахкурда за им КцӀариз. Са нумра, кьве нумра, пуд нумра акъудна за 5000, 5000 и газет. Ахпа пуд нумра акъудайдалай зун хъфида КцӀариз. ФетӀа, гьа са отагъ сиви-сив ацӀана газетрив. Ава, ава, лама. И газетар акурла, ахпа зун гъавурда кьуна, икӀ жедиш. Зун гьатта хуьрера. Сечкияр цӀиз хтахьана, квез чидамаз, кьведра парламентдин сечкийра иштирак авурди я, пара кьван сесер кӀватӀна, ну зун ахъаяй туш ман парламентдиз. Анжах заз электорат амай вири хуьрера. Гьи хуьре фейитӀани, гьи рикӀер гатайтӀани, заз рикӀер ахъайдайбур авай, зун хатур кӀанзавай инсан. КцӀар районда шумуд хуьр аватӀа, вири хуьрериз фена за. Са вацра за кӀвалахна, за 2000 подписчик жагъурна. Гьа 2000 инсан за хвенатӀа, арада заз 3000, 4000, 5000 тиражривни ахъайна. Анжах къенин къалди за 2000 газет ахъайзава, 2000 газет кӀелзава. Анжах 2000 газет им 10 000 инсан лагьай гаф я кӀелзавай. Вучиз лагьайтӀа са гьар хизанда са шумуд инсан ава. Гьарда вичин ярариз, дустариз гузва. ГьакӀни чаз сайт ава, сайт кӀелдайбур пара ава эхир. Вуч йис жезва къенин къалди? 21 йис я газет акъудиз. 21 йис. 21 йис. Къени куьн редактор яз ава? Къени зун редактор. Зун са редактор туш, зун почтальон я. Зун редактор я. Газетдин. Зун корректор я, зун переводчик я. Гьар са шей я. Гьайиф хьи, вацра са сефердилай артух акъудиз жезвач, вучиз лагьайтӀа пулунин такьатар авач. Куьне Баку шегьерда лезгийрин кьуьлеринни манийрин коллектив, ансамбль кардик кутуна, тешкилна. 20 йисуз гьа коллективдиз регьбервал ганва, им заз малум я. И месэла. Куьрелди гьа и коллективдикайни са суьгьбет ая чаз. Гьар инсандин рикӀе мурадар авайди. Виридалай чӀехи мурад жуван халкь чирун я. Азербайжанда авай маса халкьариз лезги халкь чирун паталди ихьтин ансамблдиз пара игьтияж авай. Гьа миллетдин патав манийвал хьаначни квез? Са манийвални заз анжах куьмекна. Азербайжанвийри заз коллектив туькӀуьрайла жуванбурулайни пара куьмекна, авайвал лагьайтӀа. Ансамбль вучиз туькӀуьрна ман чна? Чи халкь гьикӀ чирда кьван? Халкь газетди чирзавайди я, ктабри чирзавайди я. КӀелдайбур, за квез авайвал лугьун, им хкягъ чкӀанвай инсанар я ман. Вири инсанриз а интеллект авай туш хьи, ацукьна ктаб кӀелин. Анжах манияр, кьуьлер виридаз кӀанда. За гьаман фикирна хьи, чӀехи залда и манийрихъ яб акализ-акализ халкьдин руьгь абуру агакьарун мумкин я. Манида гафар ава, мурадар ава, метлебар ава. Гьабурукай хабар жеда инсанриз. И халкьдин ацукьун-къарагъун гьихьтинди я, адетар гьихьтинди я, гьар са коллективдин сад лагьай буржи вичин халкьдин адетар къалурун я. Лагьана гъейри, вичин манийрин искусство, жуван халкьдин. Гьелбетда, жуван халкьдин хару сенятдин гуж къалурун лазим я. ТахьайтӀа виридаз икӀ чаз авайди гьа са лезгинка я ман. А лезгинка ритм тир чӀал, идаз хилер авай чӀал. Лезгийриз анжах са лезги руш мани ваъ, гьадалай гъейри халкьдин манияр, Магьи дилберар, Суваллай яр, Дагълар. Тун кьил авач ана халкьдин яратмишунрин, гьабур чирун лазим я, халкьдин кьуьлер чирун лазим я. Ансамбль туькӀуьриниз за садрани бизнесдин рекьерай килигнач, за адаз яратмишунрин са зурба са рехъ хьиз. За чи халкьдин манияр, фольклор, кьуьлер тупӀалай авуна, гьабуру машгъул хьайи инсанар чириз башламишна, рикӀелай алатнавай халкьдин манияр за чи репертуардиз къагъана. Гьар инсандин рикӀе пара мурадар авайди, мад къегьнен лагьай хьиз, са мурадрикай садни жуван манийриз экв акунди. Гьи ансамблдиз заз мумкинвал гана хьи, жуван маниярни сегьнедилай лугьурай. За зи манияр кӀанарна. За и пешекар туширбур агуднач ансамблдив. Анжах талант авайбур, гьам акунар, гьам талант авайбур, гьамни халкьдин чӀалаз гьуьрметзавай инсанар за агудна. Гьа инсанрин кӀанз-кӀанз зи манияр лагьана. Куьн са ансамблдин регьбер ва куьн са къелемдин сагьиб ва куьне композитор я, куьн маниярни кхьизва. И цӀийиз акъатнавай ктабда куь манияр вири гьатнавани ина? Ва вири гьатнавач, ина 95 мани, вад мани кими яз акъатнава. Гьар ктабда чна ихьтин дискни кутуна, кӀанзавайбурал агакьарна. Адалай гъейри Сувар ансамблдикай са ихьтин ктаб акъудна за. Им гьикӀ я чиди, Сувар ансамбль зи хизан тир, ибур вири зи веледар я. Ина ахьтин аялар авай хьи, ибур за мектебдин яшарилай, студентвилин чӀаварилай гъана, агудна жувахъ, 90-далай пара ина аялар авай. Четинвилелди за и ансамбль масдав гана ман. Анжах гана кӀанзавай, жегьилриз рехъ ахъайна кӀанзавай. Зани жуваз чирнавай аялрикай сад регьбер хкягъна. И юбилей къейд ийидай са пуд вацралай вилик зун ацукьна ктаб кхьиз. И ансамбль гьикӀ туькӀуьрайди, чун гьи рекьерай фейиди, чна гьихьтин агалкьунар къазанмишна, чун гьи фестивальра лауреатар хьана, гьи маничидихъ, гьи кьуьлдайдахъ гьихьтин алакьунар авай, ибур сад-сад за кхьена. Икьван зегьмет харжна. Ибур гьарад са романдин темаяр я, гъвечӀи. Има чи ансамблдин фенвай са рехъ я. И чи хизандин агалкьунар я, талар я, кӀвалар я, гьабуруз авунвай жуван тӀалабунар я. Гимндал башламишзава, суварин гимн. И гимн пара машгьур я Азербайжанда. Им вири ансамбль санал лугьузвай гимн я, чи концертар 20 йис хордив, вирида санал хутахзавайди концертдин ахиримжиди им гимн хьана кӀанзавайди. Гимндин чӀаларни куьбур я? Гимн чӀаларни, музыкани зуди я. Чун санал хьун мел-мехъерин сувар я, квез макьамар ягъазвайди сувар я, къе чи чӀалан, чи макьамрин сувар я, агалкьунар тӀалаб ая сувариз, куьн атурай, рагъ атурай сувариз. Гимндалди ачухун лазим я. Адал ачухзавач, адал чӀивирзава чна, сегьне гуьлерив ацӀузва ина. Садагъат ханум, куь къелемдикай зурба ктабар хкатнава. Гьабурун вири алатӀа заз чидач, инал са хейлин ктабар гьабурукай ала куь къелемдикай хкатнава. Лап куьрелди и ктабрин тӀварарни лагь чаз. Дагълари гъам авурла. И ктабдин перевод я, Квахьай йикъар ганди. Лезги чӀалал кхьенвай ктаб я ам за. Не, и ктабдин перевод я, Дагъустандин тӀвар-ван авай переводчик Гьажи Ильясова переводнавайди я. Зи зари халкь, и ктабдин редактор чи тӀвар-ван авай алим Гьажи Гашаров я. Има чи лезгийрин фольклордиз талукьарнавай ктаб я. Азербайжандин лезги хуьрерин, гьакӀни Туьркиядин лезги хуьрерин инсанривай кӀватӀнавай баядар я. ГьакӀни и фольклор туькӀуьрнавай инсанрикай за малуматар ганва. Гьар хуьре элдин шаирар хьанатӀа, халисан шаирар элдин шаирар я, хуралай лугьузвайбур. Перизадаяр. Фольклордин манидарар, ахпа махар ахъайдайбур, хкечияр лугьуда абуруз, фольклор, бес халкьдин фольклор зурба я эхир. Гьахьтин инсанар ина 100 йисава, 120 йисава, 130 йисава инсанривай кӀватӀнавай, Туьркиядин лезги хуьрерай къекъвейла, гьана за кӀватӀнавай инсанрин мецин эсерар я и ктабда кӀватӀнавайди, имни мукьвара чапдай акъатнавайди я. Седакъет вах, и мукьвара цӀи. Чаз ван хьанвайвал, малум тирвал, куьне Баку шегьерда къейдунал куь юбилейдин вакъиаяр хьана. Гьихьтин гьалара кьиле фена, сифтени-сифте квез мубарак хьуй куь юбилейдин и чӀехи мярекатар. Амма гьар хътахьайдавай алакьзавай кӀвалахар туш, къариблухда чаз, лезгийриз, ам гьакӀ я ман. Баку шегьерда, маса миллетрин юкьва, ви чӀехи зурба залда, гьи зал тир ам, куьне суьгьбет ая ахпа, гьана ихьтин чӀехи зурба мярекат къурмишнава куьне. А мярекат яратмишунрин няни хьана кӀанзавайди. И ктабни гьа мярекатдиз чна туькӀуьрнавайди. Зун шиирар лугьурвалди, ана шиирар лугьуз кӀанзавайбур лугьуз тежеди кьван пара тир. Гьа шиирар гьакӀни манияр ана хьана кӀанзавайди. Зунни залда тамашачийрин арада ацукьна кӀанзавайди. Гьа къуз и жи коллективди зун планар чӀурна, сценарий дегишарна, жанаба кӀвалахар ийизвайди кьван. Мукьва-кьилийри кӀватӀ хьана фильм чӀугунва кьван закай, заз хабар авач. И жи аялри сюрпризар авунва. Инсанар акьван хвешила атанвай. Има Бакудин гьукуматдин консерваториядин операдин студия я. 800-аз мукьва инсан авай зал има. Чна са гъвечӀи объявление тир газетда ганвайди. Гьаман са Самур газетда? Гьаман са Самур газетда авайди. Сада интернетда са гъвечӀи информация фейиди я. Акьван инсанри атана пригласительныяр тухвана редакцияда. Са 800 инсан чакай инжиклу амукьна хьи, чаз гьатни, чаз чизвачир ман, чир хьанвайди чна чӀехи залда ийидай. Вирин чуьквер гваз атанвай. Инсанри шиирдални къимет эцигзавайди я, лезги манидални къимет эцигзавайди я, лезги чӀалан женгчийрални къимет эцигзавайди я. Пара къадирлу инсанар, заз гьа къуз, зак авайвал гьада руьгь акатна, за инсанрин чинавай хъвер акуна, абуру лугьузвай гафар ван тан. Заз виридалай чӀехи сюрприз, гьелбетда, Мегьамед Гьуьсейнова, жи тӀвар-ван авай композитор, Магьачкъалада мярекатдиз атанвай. Гьана атана чыхышна, чна са 20 йис идалай вилик зун гафариз кхьенвай, гьадан пара хъсан са мани авайди я, Ватан вуч я. Гьадан клипни жагъурна гьам гана. И къелемдин эгьлийриз инсанри гузвай къимет пара важиб я. Чаз чир хьана кӀанзава хьи, чна ибур кхьена кӀанзавани, ча жи цӀарарал къимет алани, ибур кӀелдайбур авани. Им чир хьайила яшамишин рагьат жезва. Яратмишзавай касдиз иллаки гьа куьне лугьузвай месэла гьам виридалайни важиб лугьуз. Виридалайни, виридалайни. Я пул, я мал. Лугьузвай манидихъ яб акалзавани, адакай хуш яни, яни вуна кхьизвай шиир ам къиметлу яни, адаз яб гузвани, адакай хуш къвезвани кӀелзавайдаз. Гьа месэла чир хьайила жуваз яратмишзавай касдиз, аман генани гьевеслу жеда ада, генани зурбаз, гужлудаказ кӀвалахда вичин винел. Руьгь акатзава, руьгь акатзава. Жув яратмишзавай кас яз заз гьа месэлаяр чизва. ГьакӀ я. Гьам гьакӀ я, вах. ГьикӀ кьиле фена ана, гьихьтин жуьреда кьиле тухвана куьне гьа мярекат? Мугьманар вужар авай, азербайжан миллетдин векилрикай? КцӀар райондин чӀехидан заместитель атанвай, Азербайжанда авай Россиядин посольстводин кӀвалахдарар атанвай, язучийрин кӀватӀалдик квай инсанрикай атанвай, мультикультурализм меркез авайди, гьанин кьилин везифеда авай ксарикай атанвай, гьабуру акъатна тебрикни авуна. А яратмишзавай ксар, манидарар, устӀарар, музыкантар авайни? Авай, Сувар ансамблдин вири маничияр авай. Гьабурулай гъейри лугьуз, пата Азербайжан миллетдин векилрикай пара авай. Зал ахьтин чими залди, залда авай квез ихьтин атмосфера акунайтӀа, виридалайни марагълуди вуч хьана, хутах хьанвай юбилей. Са 200-лай пара букетар авай ман ана. Ана ацукьнавай кьванбур залда вири сегьнеда авайди хъфин тийиз. Гафар ийиз, вири сегьнедиз хкаж хьанайди. Гьа моментарни аваз, садбур ихьтин ара-ара лугьуди, жи халкь къадирсузди я, жи халкь, ихьтин гафар заз дуьз хъел къвезвайди ман. Жи халкь акьван къадирлуди я. Вучиз лагьайтӀа, миллетдин къадир чидайбур, чӀалан къадир чидайбуруз пул авач. пул авай пара инсанрик руьгь жезвай туш, авайвал лагьана кӀанда ман. Абуруз, ахьтинбуруз пулунилай гъейри ви, ама, яратмишунарни аквазвач. Вучиз аквазвачиз, абуруз вахт авач. Абурун вахт а пул гьисабиниз физва. Ам гьинриз харжин, кӀелзавайбур руьгьдин инсанар я ман. Руьгьдин инсанри гьамиша къиметдиз экунвайди я, аваз хьуй гьахьтин инсанар. Халкьдикай халкь ийизвайдини гьа руьгьдин инсанар я. Хъсан я хьи, гьабур гзаф я. Чи арада авач, халкьдин арада. Гзаф я. Гьахьтин инсанар гзаф я. Редакциядиз ахьтин югъ авай туш хьи, са 10 кьван кас атурай, гьакӀ къведа редакциядиз хьи, чун пирал атай хьиз къвезвайди я лугьуда, лезги чӀалан пирал. Им чи бубад кӀвал я, лезги чӀалан. Гьахьтин инсанри лувар кутуда, чанда чан ама кьван. Гьар инсанди вичелай алакьдай са кар авуна кӀанзавайди я. Газет акъудун патахъалди инсандиз рикӀ хьана кӀанзавайди хьи, вичин жибиндай акъудна гьаниз пул харжрай. Подпискайри 30 процентдилай пара газетдиз пул гъизвай туш. Амма пул жибиндай эцигна кӀанзавайди я. Гьа эцигдай рикӀ кӀанзавайди я инсанриз. Садни ина и дуьньяда мал-девлет кьуна физвай туш. Чалай сура Самур газет амукьзавайди я, чи ктабар амукьзавайди я, чи тӀвар амукьзавайди я, чна авур амалар амукьзавайди я. Гьавиляй а жибинай пул харжна, халкьдин руьгьдин ивирриз харжна кӀанзавайди я. Ктабриз, газетриз, манийриз. Седакъет вах, куьн яратмишзавай кас я, и суьгьбетдани, за кьатӀазвайвал, куьн санал акъваздач. Гележегда гьихьтин фикирар ава куь кьиле? Кьиле са зурба фикир ава, са вад йис я и фикир кьиле аваз. Кьве йис я фикир кьилиз акъудиз кӀанз алахъунар ийиз. Чи халкьдин тарихда сифте яз чаз са фильм чӀугваз кӀанзава, художественный фильм я. 2 сятдин, лезги чӀалал, идан гьазурвилер физва. Квез баркалла, куьн пара сагърай, гьуьрметлу вах. Ана иниз атана, яргъал рекьиз и чими вахт, зегьметрикай фикир тавуна, къенин чи и передачада иштиракна. Пара сагърай куьн. Куьн сагърай, чи и гунугдизни са яргъи уьмуьр тӀалабзава. Вучиз лагьайтӀа вири дуьньядин лезгийриз чун чирзавайди, чакай малуматар гузвайди, чун халкь хьиз сад тирди чи гунугди чирзава. Аллагь куьмек хьурай.